Oh, salamaik datang kapado niniak mamak, alim ulama, parantau Minang, cadiak pandai. Adi gesek rabab balangkingi, muo dimintak ka nan banyak, kami barabab lai baru baraja, balun lai pandai matuanyo. Disusun jari nan sapuluah, ditakuak ka lutuik nan Oh, kapalo nan satu. Oh, salamaik datang kapado parantau Minang kasadonyo, baiak nan dari ateh, nan dari bawah, dari sampiang, dari bulakang. Oh, iko lah nan namonyo rabab gesek dari pasisia lai kasanyo, mai. Rami balainyo Koto Marapak, di situ ado urang manjua kabang. Ula dek asok sadang banyak, sarupo iko lah suaro mambau-ambau. Ula dek asok sadang banyak di Kota Padang, di Jambi kayo pulo, di Pakanbaru lai apo lai, antah sia nan mamanggang tu, tu bana. Badan taseso nyo lai majuai. Kapado ibu bapak, sanak saudaro, ipa bisan induak bako, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, parantau Minang kasadonyo. Kito badoa ka nan puaso mai, jan diulang juo ka Padang Rimbo Gadang. Kaba jo barito di nagari awak, di Pakanbaru jo nan di Riau. Asok yo barasa lai dari api. Kini antah siapo nan mamanggang, antah siapo nan mambaka. Itu bana lai kini nan sadang dicari. Sabagian iyo lah tatangkok, tapi urang nan nyuruah baka, apo lah. Ah, itu ndak jaleh itu, ai. Oh, balun tahu lai kato Mak Jiwil. Oh, jan dibaka juo rimbo ko. Kalau ka dibaco, asa mulo kami lah datang kamari, lah malai malalui Pak Haji Risman juo mai. Oh, malah. Ka bakato lah Pak Haji Risman bagulambek lah ka bakeh Mak Ciwel maso itu, dek Mak Ciwel sampai lah ka ambo baralek lah ka Malaysia. Cako manga lah malah kini. Iyo, lah tutu. Kalau ka baralek awak ka Malaysia, tolong diurus paspor candonyo capek, tolong diurus candonyo surek ka manyurek. Malu lah salamo iduang ditampuah dek angok, salamo angok barasok di dalam paru-paru, alun balai ado kamari. Maka Kuala Lumpur. Oh, ka Kuala Lumpur, Datuak Kiramaik. Oh, tampek baralek, dunsanak kito nan di rantau ko. Kalau sajak dalu lai banyak arati-arati nan kamari, tibo di kami balun lai arati kami lah. Kalau sasuak banyak barati papan ateh, tibo di kami lah baru arati papan kuburan. Itu bana nyo lah kini. Kami lah baru arati papan lapuak, kami lah baru arati kulik kuaci. Pancong. Oh, papancor. Kok baralek awak ka Malaysia, cek tu bana kecek Bapak Haji Risman maso itu. Baliau kan iyo mantan Ketua DPRD Kota Padang. Kalau sajarah iduik baliau iyo babisnis basarato jo manggaleh kain. Manjua jilbab, manjua baju, manjua sarawa, manjua pinggan, manjua cawan, sendok lai juo, Pak. Sendok alun lai. Ah, sendok alun lai. Lah diurus paspor samaso itu ka imigrasi Katik Sulaiman di Kota Padang lai ka namonyo. Lah salasai cando urusan imigrasi. Lah dibalilah tiket yo kamari. Itu bana nyo lah kini, tapi nan masuak batambah banyak yo. Lah diurus ka imigrasi, lah salasai, lah tibo wakatunyo yo kamari. Iyolah, basiap-siap candonyo badan. Oh, ka Malaysia. Oh, naiak kapa tabang.